Sambo bro. Oya ariko gura spending nimba igwa kuri siri nimba ari umunyu igitunguru. Ese kera ko mubumaze kandi mutarakora. Ai naziza. Ndatsinzwe. Ako ndatsinzwe. Azana ibintu byo ubundi se wabitwara. Umunyu wangu twari pe. Urabona ko ari wino kuri wino gusa. Kiretse nimba ari umunyu ushyira kuri voka. Karate blessing. Ni blessing. Ndatsinzwe. Nta kintu giteye ubwoba kirimo. Bizana na mayonnaise, ketchup ariko ziryoha. Oya ahubwo. Amashaka ibintu bibishe. Mashaka ibintu bibishe. Ni n'amazi. Ni ibintu bitewe amazi gituma Rusenda. Mugire. Mumena amagi mabisi. Aho hari. Urashanye nahita ntekereje. Ubwitanduka mu kiganiro. Kanduka. Kandi imodoka. Wari meze. Iri gukaruka umutsima. Ngo yaryiye karuka umutsima. Ari ni abiri yari. Ya murebe ibintu ngo nidutsinwa Nimba nariye bro. Sanga ari wari amatike twose cyane. Yazanye voka. Shyiraho kamera. Nese batanaye ifoke. Yazanye voka n'umunyamani. Umunyu urutabo. Ahubwo saza umuntu azarya umunyu. Avoka ngenda amamaza. Umunyu ndantsindwa. na Sirio maze. Amereza na Sirio. Ko ndavuga ndatsinzwe gusa. Ahubwo karate blessing. Na pasuri Agashaka uri. bahuri. Tubicanye bro. Agasahani meyo. Vaya ni wahashe mani. Sana ni wani. Nusore ni wani. Ukora hano. Kwa soko. Twese ko babirukanye. Urarakara Kandi ushyiraho kamera bro. Amagi tungu. Iki ni Ribisi. ketchup. Ahubwo ketchup. Uvazinga ketchup na mayonnaise. Ibi ni biza. Oya rata. Yazana na mayonnaise. Na mayonnaise kwayo munigi. Igi bro. Aho tujira tugera. Igino. Jena. Igi man. Game yose natsinze. Yibashye bro. Kandi ndayipostinga. Ndakubaza. Nimagine ko natsinzwe game yose. Ingita hanze. Nawe ukora akazi. Hari ikibazo. Aho kugira ngo ibintu binagende neza mureke tuminjire makuru. Uzane n'umutsima amazi. Amaki. Amazi singaye. Wamubwiye akagwereze gutaha. Ese wowe? Siko mujaka guka yabaye gute. Wamubwiye akagwereze gutaha. Evoka ndai kandi mufite ndani. Ntabwo muri buyikinishe mwana. Ndaza n'umutsima. Agi nabo kantamu takwicwa. Ntabwo mwakinishe, ntabwo mwakinishe. Kase kucha mani. Aho kampe n'agaciro. Azana n'umuceri. Francis. Zana gaceri. Umuceri umuyi. Gahiye n'udushinga. Iyo banzi fubro. Banzi. Aho Uzikuru umuntu useka. Tungene. Sasa mtakishindo akuje Shaba mwana. ikwinikemo wenyine. Je ntafu ntabwo. Naza n'agafoto k'iminjiri. Iminjiri y'amagabo. Bakazane gacumbye. Sawa. Ariko Ngo nanga kugacumbye. Ahubwo uzane ifu. Tiwanze. idacumbye. Ngo nanga kugacumbye. Ijya ntuza mfite. Yeke. Ijya chupa ya soda imeze soda. Turakoresha y'amazi. Agacupa k'amazi. Une ngombwa ngo irasoje ibihari. Zana ifu. Uyu ni induzanye. Imeze gutya. Ifu Yo icumbye. gushira mu maso. Idacumbye. Yo gushira mu maso. Abifu Oya icyuma. yo kuri. None se umuntu arajubaje. Ndakibazo zahitashiraho kalemene. None se niki kizi Kugira ngo baze. Nta kizi. Bazane igiwarya ifu bro. Debo. Oya Uzana bazane. ngira ahanga. Kugira ngo urye igisozo. Warye. Narye voka. Oya Aho warye. igihe ndetse yose. Basi yaho igipinoge baba twavuze amapiza n'ibiki tuzuru. Twicare no hasi uzuzugira gutyo bimeneke. Oya bitegeza ati. Gore kurare. Kurare Uzi kwikorera ni ibibazo. Kirare. Debura mwakara. Debo. Ukuko ndabasukira. Nsigarana. Shiraho n'agacupa Akuna tukakombe ka plastike. karaha kiki. Katari bizi. Kamazi uzane gukoresha kamazi. Yo. Okay.
none se reka mbaza so adusubirira gusa ikigo hari ikintu wayi nese ko ibibera ntabwo wazanye ibibazo nawe Tuzagutegeka inzu. njye mfite ikibazo Turagiye. byose ni bibi Ninuza nigutegeka. nese ibyo byose ko ari bibi Sivyo ntuza. Singivuka. iki cyiza cyo kurya umuntu Hariho iriya ntuza. Sivyo. Ejo muzaruka ku gatuza. Mushiro basi Ibintu byinshi byaba byiza. Ifoke. mani basi tungeuliza Shayo foke question niyo ndishi. ya tuulize ulize question ukishindwa nje una spin the barrel ukarya kimwe muri Ifoke niyo ndishi. Kibazo cy'ikibazo cy'ibibazo. maybe your life here if you don't want your business to go out to give Life yanjye ni short video. DJ mayonnaise Life yanjye ni short video. washiraho na rabero umungu utsinzwe yisige rabero Sakara yesiga. cyangwa ruje nta ruje Ugamba ufite utangiye kwinjira. iyo ni gushize Ngenda umukara foke y'amavoka abuse. si byibi birimo harimo ikiko Ikagitwaye nawe. nese twese turarisha ikiko kunenera Okay. oya ikiko Mugire ga ukuntu foke twese twayirije mukure kwanza hizi. Ibyo kunywa. Yeah, ibyo kunywa hanze. iri Oye bro, musiko ko ibyo kunywa. none se tubiri Oya ahubwo mwari gushiramo basi cyo kunywa kimwe watora Kama dutangira nta no kuvuga no. Icyo kunywa kimwe. nanjye nibyo ndi ya kuvuga tubanze tuvuge Tugomba kubazanya question one turi kuvuga. Ukeneye kuvuga ko uri kuvuga. ese video yatangiye Tambo. yatangiye Zira ni test. Teste. Kanisa niba biryoshye. Oya ubisura imana tutari. Kora check. check my one two Uresa three agomba Ubazana ku gacupa. ya abantu bitira Uresa ari introducing. Nyine after nyine. ubu ngubu tuzakuramo behind the scene Iyi ntabwo ari behind. uzakuramo behind the scene Sawa ni nzakora. nadamu complaining kandi Kwanza ka gacupa karimo amazi kashobora guspiringa cyangwa katarimo amazi niko kagenda. Akatarima. akatarimo amazi karapepa Niko nibyo kajya kagenda. Tugiye kuzadukara. Akatarima amazi, akatarima amazi. akarimo tuzi Akatarimo amazi. Akatarima Ako amazi. gapfundikire neza. Ko kiruka. Dukore test. Mike 1 2. No. Ako Akatarima amazi. biragoye. Cyangwa Akarimo amazi niko karisana kuza kagira guke hariya gusa. rabero waje rabero ntabwo gato Oya bikora iyo twoza tugira gutya. Yahubwo birabe. Nushaka kubireka. Kuko ni karaga Bro, cyane. ni bono ni twika. Dore. nta kintu iri mu gihe Yes. Yingi ni twika bro ntabwo. Voka. aya irimo hagati Hano iri gifu Yakoresha kana ngo bono niko sawa. Aya niko Nibyo bigoye kugira. Reka dukora agacupa bro biroroshye. ni na Ushobora kugira agacupa ni gutya uvoka. gato agacupa nta nubwo kari kuzunguruka cyangwa Ni mukoresha bono niyo ifoke. sawa bro. Yingi niyo sawa. Akara niko sa ako ngako niko sa. Okay. Na. ikibazo ni mukazungurutse cyane karazunguruka mpaka mu gitondo karasi. itonde ne kazungu. si ariko mwegeranye ibintu rero twatanye oya Okay, bigire nice. mwegeranye Baze. Felix wekata Duikaze kuri channel. that's what I was going to say bro sawa Ushaka kwicara hano. ivi cyaje naguye Ayiwe. Uretse tonde ntabwo yatangiye. Oya. tugeze kure ntabwo twagira gutya amatara nta kibazo ariko uko ndi kubabona Banze ukatinga. Tubarega. Ntabwo ari gatatu twakomeje bro. Kongeye kubiyegereza abadukurikiranye atandukanye. Tubavuye kanza siri muhaguruke. Uri muntu nukuza muvuga gahaguruka kivu akiyegereza. Turabiyegereje mwese aho mudukurikiranye abari impande zitandukanye abari ku manywa abari mu gitondo abari nijoro mwese tubahaye ikaze kuri Mutima TV show. Nkuko twabasezeranyije ko tuzaza tuza ku bintu byinshi bitandukanye. Uno munsi nazanye bano bantu bose bari hano just kubashimisha mwebwe abakunzi bacu. So buri muntu wese arivuga kugira ngo tubashe kuvuga ibyo tugiye gukora hano.
kandi ibintu byawe bari reba muri kamera Nivuga amazina ni iki kintu? Vuga abantu bakubone bro. Oh, okay. Hi guys. uvuge n'urushi cyangwa hi Atete cyangwa Debo. ntabwo bari kumva mani uri kumuvugira mu niba hariya uvuge kamera Hi iri hariya. guys. Nitwa Atete Debo. thank Nice to meet you. nuko kose Izina. Yeah, man. Arabe kubikuka. you nitwa Sankara ndabingora uwase yavuze ngo uwase Sankara mukomeze kandi Ni nyamwiza sanga. Ya nitwa Bonheur. izina rimwe Irya gahoro rishaka Oya, Mubati. uzamukunda Bonheur ni mumpamagara iryo rya Bonheur nzita. Tegereza irya kabiri. uri gusimbuka wowe bivuze mani Njyewe balance. Muri iyo title Ariko- izina rya channel. uyitwa televiziyo Show. Muri guys. Eh? Ngwamburi, muri twamburi. iyo si ruga Jando jau. Brinella. The Brinella. alright nitwa Mutima TV show umugisha Nyabona. manager wa TV ninjye manager Uziko muri mwese njye bivuze neza nyine neza nyakwiga. Rero ibiti uko bigiye bitandukanye. Niwe warutangira rero wagomba kuba mbere. Kandi abantu bambere bose hari mistake zagiye. Nakoze mistake. Oya nyine wabize nabi ariko waje ko yagize neza Babaye ko nabivuze okay neza. ngaho ry'umuntu Tegereza ntacyo rero. Ibiti uko bigiye bitandukanye wowe niwe secrétaire comptable. Uyu nguyu yashinzwe akajagari. Je mube mundetse. Uyu niwe mutwe. Wacana. yashinzwe amahandi Ashinzwe ubucafu n'amasuku. Ahacafu azatuma hasa neza. Uyu nguyu nawe. Ashinzwe Entertainment. Manager. Okay, naje mumenya igiti cyanjye. kamese tukomeze Igiti cyanjye naje ni introduction. Uko nyine ngize. alright uyu munsi mwatuzaniye iki Sha twabaze ibitunguru, Mayonnaise. mayonnaise, Avoka. sauce tomate, Cereal. sirio, umunyu, narabero. Ese ni iki? Ivoka niyo byari nabona abantu bajya kwifuza. Mwakavoka. musobanure nyine abantu ibyo mubikoresha murabirya murabyisiga bamwe turabirya ibindi tuzi turabijugunya Yewe ko ndabona jewe ifunyirishe kanya nkayitorane. Nje nari nkeneye agafu gacunze. Aza ni nani? Bazana ifi idacumye. Idacunze. Ntaho ndabibona kuva naba. yafu ni umuceri ntabwo ari ibigori N'umuceri. Tugiye kurya ifu y'umuceri. Abantu bari i Nairobi Turabiyegereje. ugeze kure no mu Rwanda. Isanzwe. amazi yakayoba mushyira boro hasi Nitonde hano hari ifu y'umuceri. Nicyo nashaka kubabwira ntayo ndabona iriya navuye nari ntarayibona. yavuye Nairobi Yemwe. Iby'amaso atarabona n'iby'amatwi atarumva. Turaza tubibona hano. So tugiye gukina game Muri Mali. niyo turaspininga kano kantu aho muri ibintu byose bitandukanye bamaze kuvuga aha aka kantu kari hekere urakijya. So turatangirira ubu introduction. gusa nigaye kera ku gikombe Ntacyo uranywa amazi, hari amazi, uranywa amazi. Ariko mwegeranye n'ibyo ngiye kugira ngo Keneye ifu na cereal. Naje gufuna cereal. Ni Nta cereal. kibazo iyo fu urayibona. Ifu tuguha iyawe. icyo ukeneye barakiguha na gitanga Ifu tumuha iyiwe. nakuyemo hariya gushyira. munsimbuke njye nanyweye munsimbuke Kampere hano. Ese waretse uriya gatange. Oya kuki ngiye buri gihe
oya reka tangire bone aho bitangirira ako kanangire uzi ko mbere agira umugisha sawa ugiye kurya umuntu andiri mwegeze ubwoba oya kanwa ni gatoya sawa arikaga mwegeze siriyo spinning ari ibyo bazaspinga cyane bro like kugiye guterura igikopo cyane fata agasiyo kawe ahubwo abantu bari aho bose ntibazi spinning umuntu utsinda arongera agaspininga sibyo ararya kongera agaspininga oyaye aratsinze fata siri imwe ma gazi nsingiriza ari gusinga ndamugiye kubiga zose abafite kurya agasahani kose bari bishimye ngo turaguha isahani sahani kanimwera kari ahangaha ntako guspininga kakenewe ni mutoni wasi ibyo ni muri kuvuga ariko ko mwabisoho hano ni kuri voka n'ibisanzwe kibazo igitunguru ikintu ushaka ukijye cyose amaso aratukuye bro amaso reka ntorera bakarebye mi niwe wamuspininga ntutora gatoya ako mwareke kumva none se amatora kamwe ko oje ariko ntabwo ari zo gitunguru wariye yo gicira turi ku mwaza ariko hari Kenya nahekeye kandi ubige turi igitunguru ntacyo bimbye ningi sika kantu kabaye gate oroha mwakabye ifu gitunguru papa reka kunywa amazi bagutuzi dushujije iki kirumwo oya gitunguru papa oya yari yabivuze ngo yasabye iyo wasabye mani goye kandi wuzuze bro kuraja kuntorera wagaspininga kuratorera waspininga kariya reka hasi mama ko ndaje gitunguru papa oya bone burije bro ko muri guseka what's funny ahubwo tuzadushira countdown murate nayirenza ryo je navuze ko ntoresha ifu yanje kanya oya kanya zirahari kandi ntabyo mbona nshamuzinga amazi ngiri igikiko kandi urayijya bro kuko nanjye nimbikora ndakira use we ni kugera wumve ariko ndayigutsindagira niwe next nje next bro igifezo za oya ako ni gatoya bone ushaka ko nyimara ngugiye natarya ko ngakomana atarya nako mutiyeko tugiye gushiramo oya time ngende kubona umuntu azoza atinda azoza abikora dabo yebye ndabibafasha mwana utuzi ucumbe nanone icumbire kirari mbese urayimira soma akajisho nukwita ntabyo kwicira kandi naka juice zominga bro oya ntaka juice uyige bone yimire uracira umutima bone yimire n'ikintu ibibura ku muntu uzi ko mumvura ku mutsima mutuzi bro birahita utuzi birahita bigenda abagiye amazi njega sinzi guspininga bone uraspininga mayoneze buri muntu agwe kubyiga bonera isakora igikoma rengeje utuzi mayoneze French ni benshi agiye kugoto ako ni benshi arayikunda oya sinzi wowe neza ikiko ntakiko mana ibiriko birahari ni byinshi nakirishe mani oya afrushete nzana ikindi kiko ndabibazanira byinshi ariko nawe si ntabwo ukwihuta turagitunguru kakiri mu mboga kakigiramo kikabagura ahubwo baguhe n'imboga mani bimeze bite umunyu karacumba ahubwo buraje witonde murashaka kujya gapfa turaje yes hariyaga baradutegereje bagiye kuzana ikintu ko bararambirwa ko bararambirwa
tukiri hano oya ntabyo Nibyo. ese irayi ya nagira live nta kibazo nishakira safati cyo kifude Ahubwo yabe ari live. nibyo nyereje na uzanye ikimami yo kandi ucyuzuze ikiyiko ni oya mucuzuze ibintu uza kuvuga ngo ngoya Oya kandi turi duke nawe ukuntu babwiraga oya nawe yafashe gake ibyo byose uziriya furariye uyitobye ngo yongana niyo nani yose kubera televiziyo ari iyo ntabwo ari urugero rwiza wisubiza mwene mama no ariko umuntu yemerewe wozi kugira iki? kuri gukungura Wozi ntumwikire iki? gute kunywa cyo kiyiko gisiko cyaje gise kurenzaho bakurusha isura ndatatu mama mira Mira. ngira vuba vuba komeza uzungurutsa kwamira You wasting time. hano miza kanyanga zengurutsa kunijewe mama Ufite ugo. zengurutsa narakizisha ngo gutsindwa no kurya mayonnaise kasiri yo kuri kamwe mama mana abantu bamwe bisubiza kumujyereke aba tereka ngasoko zengurutsa zawe nta miyaga mwanshyiriramo yewe ariko nawe kumura zimiyaga turi kasiri yo mu kamwe nzu zimiyaga turi mu nzu petit blanc Apeti blanc, apeti blanc. wazumenze ariko yewe niko yarayikene Ntera ikintu. oya you do not have to drink amazi jeni geze ubundi muri kubona ukuntu abikoze niko mugomba kubikora vuba vuba komeza mama yishimye akira ugiye gushyiraho juice none imakoze kachapu n'akafu soda Oya, nibi nabi. tonde igitunguru ukuntu kimeze ngwino uritoye karakara kubwira karibu cyo sasa sibyo ese si igitunguru icyo si igitunguru cyo ayo ni mana kinini oya ariko fata kinini debo cyangwa tuje gute ako ni agatunguru si igitunguru ako debo Nisi binini bikase binini. zanana umutobe wamudahiye mudahire sa nitondaga zoom in mushyiremo ya time man ngiye gushyiramo okay ninde wagikase shira hano tongoro kurazengurutse umutwe igitunguru ari cyo kimeze baje kenye Biraryoshye nyamara. Kuri pe cyane bakuri kigwe n'itunguru kiraryoshye. amunyu Nimo hagati na hagati mfata umunyu wowe ugiye kurya umunyu ni nawe shyira ku kiganza bro usukeho wose nakoresha kino gitunguru oya na Oya. ashyire ku giganza ariko mani uwo ni mukeya mukeya ni mukeya bro ugomba kurya umunyu mukene yirunge utekera mu bukwe munyu boti bombe ubukwe bwose oya ni mukeya uwo nguwo ariko nose ushiye ryashaka Yashyize mwinshi ku kiganza. I know nigatakere ako kwa kuba bizi gusa nkaho Oya. biro iyo tia birimo Batumye tubireye byose bisa nkaho nta iyo tia kintu. birimo ako turafite nawe wari kurya ibi bintu mama oya ratabikora muri kayo Wagwa kwifuka. bana b'Imana ako mbona ni ngaho ndifu siri mbese indirimbo yarateye Arasuka. agafu ako Francine ntiyoga kwifu wacu ivoka wa umvuriya ngo reka nyikurire urarya kabiri ako wapi none umugara amatara akantuka yewe gira vuba bro sose yanjye sorry ngaho ushonje ariko gira vuba kwazengurutsa nko utabishaka ifu ikiyiko wari kumbwira gira vuba cyangwa tukongera ucumbe mu kanwa reka kunzita tayicira zoominga neza urakunda shiramo mbwire gutya igice cy'ikiyiko voila
Voilà une bonne idée. Voilà, mentega. Vas-y, Chris. garuka uwo mutsima uwuhishe Reka kugenda. mira Uruhumire. nzova yatangira ngo jezi jesus Mojezi. Jesus Marie uretse karacumba mu kanwa ntabwo ibara adacumbe bw'ibintu Ahubwo ibyo ni byo bibi wamira. no nusome sumiza nyine uzile menedi nifu Oya nasomeza. menedi nifu Ni igikoma. ahubwo muri kumugirira imbabazi No, Felix arandosa. uwo mutsima w'ibishimbo asanzwe acunga Umutima wa lemonade. nawe ni nkaho agiye kugicumba tu amayoneze Ese wowe kachapu, niba ari kachapu. Urirukanga kabisa. Ashaka amasosi. ntunyita Reka kubikora. Nyabuye. bro komeza uspiringe mbwira ariko Oya, Bro, ni nyinshi bro. wavugiye sorry. Ni nyinshi mwana. Uriruka. imeze ite soko siko uri kunanirwa kwimira Ndabona Bro, ko no ari- kurifu. ebo zengurutse Njye nta na soda mfite ngo ningwa ku kintu kibi basi. utwo tuzi na Iminsi mufite udusura. gira unapfa kurya ketchup bro I know